nilalapitan ng bayan, San Jose aming hirang. Huwag kaming kalilimutan, Patriarka naming mahal. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Ama ng manunubos at gabay, San Jose aming patnubay. Silayan kami ng kabanalan, kaisang iyong katipan. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. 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 Ika'y nilalapitan ng bayan, San Jose aming hirang. Huwag kaming kalilimutan, Patriarka naming mahal. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Ama ng manunubos at gabay, San Jose aming patnubay. Silayan kami ng kabanalan, kaisang iyong katipan. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Sa taong inaalay sa karangalan ng matimyas mong pagmamahal, lingunin mo kami, San Joseng banal, kaming tanang simbahan. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Ite ad Joseph, magtungo kay San Jose. Magtungo kay San Jose.
magtungo kay San Jose. Ite ad Yosef, magtungo kay San Jose. Ite ad Yosef. Ite ad Yosef, magtungo kay San Jose. Sinisilibran natin yan ang pagkistahan kay sa tuwang ikaliwang patron, si San Jose Obrero. Sa Santa Misa kunyan, idulog niya po at sa tuyang mga pamilya, asin pasasala, kagalaog ng debosyon. Lugod, sa iyang intersesyon, makaptanyado at sa tuyang mga kamagayan sa mahal na Diyos. Ang mamamayo sa Santa Misa niya po kunyan, iyo ang Obispo kay Joseph Sorsogon, Moy Reverendo Jose Alan B. Dialogo, D.D. Matutog ang Diyos, asin maupanyatong alikot at awit sa pagpuon. ng manunubos at gabay, sana sa aming pagtubay. Sinayan kami ng kapalalan, kaysa ang iyong kaliban. Ito, Diyos,
taong inaalay sa karangalan na matinyas mong pagmamahal. Lingunin mo kami sa naseng banal, kaming tanang simbahan. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Ika'y nilalapitan ng bayan, San Jose aming hirap. Huwag kaming kalilimutan, Patriarka naming mahal. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Ama ng manunubos at gabay, San Jose aming patnubay. Sinayan kami ng kabanalan kaysa ang iyong katipan. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Sa taong inaalay sa karangalan na matinyas mong pagmamahal, lingunin mo kami sa lusang banal, kaming tanang simbahan. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Sa taong inaalay sa karangalan na matinyas mong pagmamahal, lingunin mo kami sa lusang banal, kaming tanang simbahan. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Ite Diyos at magtungo kay San Jose. Magtungo kay San Jose. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, an katuninongan mapa sa Indo. Mga tugang, kita nagkakatiripon sa pagtaong pagpasalamat sa kagurangnan sa paagi ni San Jose, Obrero, ani kaduwang patron kan sa tuyang parokya. Kita mag-omaw sa kagurangnan para sa regalo nin pagkaburunyog asin pagkamuot na yaon sa satong komunidad. Mamatean yato ang pagkamuot asin pagkaherak nin Diyos sa laog kaining Santa Misa. Kaya sa pagselebrar niyato kaining pinakahalangkaw na gawe nin pagpamibi, ako on yato ang satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan ta Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at ilongan, sa mga baong marahay at tuon. Inuumaw ika, turugyaw ika, sila sa ika, pinapaguraway ika, pinapasalamatan ika, ulikan, kapulamo, kapulawayan, taguran na na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamahal, taguran ng aking butong Jesucristo, taguran na na Diyos, Cordero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara ng mga kasalan kan ginaan. Marami kami. Ika na nagpapara ng mga kasalan kan ginaan. Nagtuaan sa mong pakimaherag. Ika na nagtutukaw sa doon ng Ama, mahirapi kami. Ikasana ang banal, ikasana ang kaguranan, ikasana ang durog kalangkan. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, danay lugod na magrukyaw an sa imong banwaan sa binagong puso nin pagkaaki tanganing an nag-oogmangon yan sa pagbalik sa iya kan kamurawayan nin pag-ampon, maghalat lugod kan aldaw nin pagkabuhay liwat sa paglaom kan tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya at tanan. Panginoon na ipinagpalagimo kay mga apostoles ang nalulungkot ni Kristo na nabuhay duman. Dahil siya natakot sa pagpalagimong kainin, tiguli sa dakilang niyang pagtubo. Kinayulog po niya po ang eron na nabasa. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Anpuon na padi naghapot. Bakong pinatanidan mi kamo, na dahi magtukdo sa ngaran kan tawong iyan. Alagad pinanoninda an Jerusalem kan sa indong katukdoan. Asin buot nindong ipahiling na kami an may sala kan sa iyang dugo. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag. Dapat kaming magkuyog sa Diyos, bakong sa mga tao. Si Jesus na sa indong ginadan, na sa indong pinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos, nin sa tong mga magurang. Pinagmuraway siya kan tong kamot ni Diyos, ginibong kagurangnan, asin kagtubos. Tanganing iwara sa Israel, ang pagsulsol, asin kapatawaran kan mga kasaklan. Saksi kami kaini, asinan ni Espiritu, Santo na itinao ni Diyos sa mga minakuyog sa iya. Nag-uroyon sinda sa iya, asin inapod ang mga apostoles.
sa indang ipinahampak, pinatanidan na daay magtaram sa ngaran ni Jesus, asin pinabutasan. Ang mga apostoles, nagruluwas sa sanggunian, panonin kaugmahan, huli tasinda, pinapagkanigong magtios nin kasupugan, huli sa ngaran ni Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. O umawon ta ka kagurangnan, taikaan sa kong kaligtasan. O umawang nakakagulanggan, kaikaan sa buong kaligtasan. O umawon ta ka kagurangnan, ako sa imong ilinigtas. Asin dahilan nin kaugmahan. Di mo itinao sa sakong mga kalaban, kagurangnan an kalagko. Binangon mo sa mga gadan. Ibinalik mo sa buhay, inagaw mo ako sa mga nahulog sa lulubngan. O umawang nakakagulanggan, kaikaan sa buong kaligtasan. Mga salmo awiton sa kagurangnan, awiton nindo ng mga namumuot sa iya. Pasalamatan ang sa iyang banal na ngaran, agi sanaan sa iyang kaanggotan. Ang sa iyang karahayan sagkod lamang, pagkabanggi may luha, pagkaaga may ugma. O umawang nakakagulanggan, kaikaan sa buong kaligtasan. Ang kagurangnan naghimate asin na herak. Ang kagurangnan naghumari sa pagtabang sako. Sayaw isinangle mo sa sako kamundoan. Ang sakal ko hinale mo. Ihinagkos mo sako kaugmahan. Kaya mga salmo daing untok na inaawit sa imo kan sakong kalag. O Diyos na sakuyang kagurangnan, salamot sa imo sagkod paman. O umawang nakakagulanggan, kaikaan sa buong kaligtasan. Sirin sa ibang paglang, kandipulit na pamayagan. Ang ikalawang pagkasakot, tayo ay mga simbolo o mga nagtatarama. Ipinapasabot na si Jesus buhay, asin pinakauan ng kaumawan, asin kamulawayan sa kaibangan ni Diyos Ama. Pinahintulot po niya po ang ikalawang babasa. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Sa sakuyang nahiling, nadangog ko ang tingog nin kadakol na mga angheles, palibot kan trono, kan mga hayop asin kan mga gurang, an sa indang bilang ginatos na ribo, asin rinibo-ribo. Sa makusog na tingog, ini ang sinabi ninda, ang kordero na inatang maninigong tawan nin kapangyarihan, kayamanan, kadunungan, kusog, kaumawan, asin kamurawayan. Dangan sa kong nadangog, ang gabos na linalang sa langit, asin sa daga. Gabos sa irarom kandaga, asin kandagat, gabos nagsimbag. Sa nagtutukaw sa trono, asin sa kordero, mapasa iya ang kaumawan, paggalang, kamurawayan, asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. An apat na hayop nagsabi, Amen. Asin an mga gurang nagdapa sa pagsamba. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Makinig na po at gabos sa pagtutunaw ng Ebanghelyo. Umawon ang
Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo, sosog ki San Juan. Pagkatapos kaini, nagpahiling giraray sa Jesus sa mga disipulo niya sa baybayon kandanaw nin Tiberias. Arog kaini ang pangyayari. Magkairiba si Simon Pedro, si Tomas na inaapod kambal, si Nathaniel na taga Cana sa Galilea, ang mga aki ni Zebedeo, asin sa duwa pa kan mga disipulo ni Jesus. Nagsabi si Simon Pedro sa inda, "Maninira ako." Nagsabi sinda, "Maiba kami sa imo." Kaya naglunad sinda sa sakayan, alagad mayo sindang nadakop sagkod mag-aga. Kan nagsisirang naanal daw, nagtindog si Jesus sa baybayon, alagad day siya namidbid kan mga disipulo. Hinapot sinda ni Jesus, "Mga aki, may nadakop kamo?" Nagsimbag sinda, "Mayo lamang." Kaya sinabihan niya sinda, "Itsahan nindo an sa indong hikot sa tuo kan sakayan, asin makakadakop kamo." Kaya initsahan ninda an hikot, asin dainan ninda ini naguguyod. Hulita kadakol kan sirang nadakop ninda. Ang padangat na disipulo ni Jesus nagsabi kay Pedro, "An kagurangnan iyan." Pakadangog kaini ni Pedro, nagsulot siya ning gubing, hulita huba siya. Dangan luminukso sa tubig, idunoon kang ibang mga disipulo ang sakayan. Guyod ang hikot na pano nin sira, hulita bako sindang harayo sa baybayon. Mga sanggatos na metro ang distansya ninda sa baybayon. Pagkahawas ninda, nahiling ninda na may baga duman, na may sira na idinadarang sa kamay tinapay. Sinabihan sinda ni Jesus, "Magdara ka mo digdi ni nagkapirang sira, na bago pa sana nindong madakop." Kaya naglunad si Pedro sa sakayan, dangan ginuyod sa baybayon ang hikot na pano nin darakulang sira, 153 gabos. Maski kadakol ang sira, da inagisi ang hikot. Sinabihan sila ni Jesus, "Madya asin pamahaw na kamo." Mayo ni si Simon sa mga disipulo ang nangahas na maghapot kung si siya, hulita aram ninda na siya ang kagurangnan. Dangan nagrani si Jesus, kinuaan tinapay sa kaitinao sa inda. Siring man ang ginibo niya sa sira. Iyo ini ang ikatulong pagpahiling ni Jesus sa iyang mga disipulo, poon na mabuhay siya liwat. Pagkapamahaw ninda, naghapot si Jesus kay Simon Pedro, "Simon, aki ni Juan, atamana ang mga karnero ko." Ikatulong beses na hinapot siya ni Jesus, "Simon, aki ni Juan, namumutan mo ako?" Namundo si Pedro, hulita hinapot siya ni Jesus nin ikatulong beses, kung namumutan siya niya. Kaya sinabihan niya si Jesus, "Kagurangnan, ara mo ang gabos, ara mong namumutan ta ka." Sinabihan siya ni Jesus, "Pakakanaan sa kong mga karnero. Sa katotohanan, sinasabihan ta ka, kanhubin ka pa, nagsadiri kang maghagkos, dangan minaduman ka sa inman nabuot mo. Alagad kan gurang ka na, uunaton mo ang mga kamot mo, dangan iba ang mahagkos sa kamadara sa imo sa habo mong dumanan." Sinabi niya ini nganing ipahayag kung sa anong paagi ning kagadanan papamurawayon niya ang Diyos. Dangan sinabihan niya si Pedro,
sumunod ka sako. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Diyos maray na aga po sa satuya gabos. Happy Fiesta. Sabi sa kuya ni Father Albert kan pig-imbitaran ako. Bishop, aram ko po na piyesta sa Indo sa Lagunoy. Taga Lagunoy po ako. Ngunyan, naaldaw. Bago ka po ngayon magduman sa Lagunoy, hali sa Sorsogon, magmisa ka muna ngayon digdi sa Nabwa. Ta piyesta man kang secondary patron kang Nabwa. Tama-tama man po. Siguro naaraman kan Paris priest kan Lagunoy na mamisa ako digdi. Sabi kan Paris priest mi duman, Bishop, pwede ka sa Bisperas. Kaya kasuod duman po ako nagmisa sa Lagunoy. No? Siguro takot siya kay Father Albert. Sa totoo lang po, first time ko po magmisa digdi. Since my ordination to the priesthood. Kaya isay daw ang kakagaton ko pagkatapos ng misa. Talinga garo ni Father Pepe. Kontemporaryo po kami ni Father Pepe sa seminaryo dyan sa Naga, pero mas matua po siya sa kuya. No? Risa man ano. Kan nagpo-procession po, nahiling ko ining mga naka-green. Aram ko, St. Joseph Association po, kamo ano? Iyo. Pagkahiling ko sa Indo, nagirumdoman ko si nanay. Ito, deboto man ito kay San Jose. Member man kang St. Joseph Association dyan sa Cathedral sa Naga. Magayon na memory ko kan Association of St. Joseph, kinanay, permi po akong nag-iiba perming may karakanan. Totoo ba po yan ngunyan? Permi ka mong may karakanan ang mga association ni St. Joseph. Pero sigurado ko po na daiman dahil ang pangaran ko Jose Alan, bako man dahil duman sa member ang nanay ko sa association ni St. Joseph. Kaya Jose ang ngaran ko, ang father ko Jose. No? Kaya lang, pagdara sa kuya duman sa simbahan, kan mga ninong sa kaninang ko, iyong pinalista Jose. Huna garo, gusto kan tatay ko na ang pangaran ko, Jose man. Pag abot kan tatay ko sa simbahan, habo niya pala na Jose ang pangaran ko. Kaya dinagdaganing Alan, kaya Jose Alan. Yan. Kaya ako po may devotion man kay San Jose. Itong pangaran ko, no? Kinuaman sa pangaran niya. Kaya ugmahon ako, kan ako naimbitaran digdi sa Indo. No? Tama-tama man sa Sorsogon, tulo ang parokya ni San Jose. Pero ang piyesta kan tulong ini sa 19 kan Mayo. Kaya pag 19 kan Mayo,
no, lagadi po ako. Dapat misahan ko yan, tulong iyan. Anyway, so salamat po, Father, sa pag-imbita sa IGD. No, first time ko na magmisa. Narumduman ko kan ako nasa Manila pa. Ako po na-ordain sa Manila. 23 years ako sa Manila bilang padi. Na-assign ako as rector kan seminaryo, and then na-assign ako as parish priest sa parokya sana, sa bilog kong pagkapadi. Pagkatapos na ma-assign ako sa parokya sa Pembo, Makati, na-assign naman ako sa, caregiver po ako kan mga gurang na padi sa Manila. No? 18 padi ang pig-ataman ko duman na makukulit, mga gurang. Iyusan na po yan ang assignment ko sa bilang padi sa laog ning 23 anyos. Ang sarong pinaka masakit bilang rektor, bilang parish priest, saka bilang director kan retirement home kan mga padi, iyo itong witnessing, pagsaksi. Bilang rektor, tagapaglingkod, leader. Bilang parish priest, tagapaglingkod ka. Bilang direktor, para ataman kan mga gurang, mga retired priests, tagapaglingkod ka. Pero ang pinakamasakit na katungdan kan leader o tagapaglingkod, iyo ang maging saksi. Kan pagkamuot kan Diyos, kan tataramon kan Diyos, kan katukdoan, kan simbahan, bilang leader sa simbahan. Yan ang pinaka-struggle. Pag ang mga seminarista sinabihan mo magpangadji, dapat ika na hiling na nagpapangadji. Kung ang prayer time 5:30 in the morning, dapat before 5:30, yaon ka na dyan. Pag sinabihan mo ang mga seminarista, maging presente sa gabos na aktibidad kan komunidad, sa seminaryo, dapat ikayaon dyan. Kung anong piguhumiliya mo sa mga seminarista, sa mga parishioners, dapat nahihiling mo yan. Nahihiling yan sa buhay mo. Tanganing ika maging tunay na tagapaglingkod, tunay na leader, kan komunidad, kan parokya. Siguro gabos kita, iyan ang struggle. Gabos kita, may mga leadership roles. Ang mga magurang, sa trabaho kami mga padi, igwaning katungdan sa paglingkod na maging leader. Pero ang sarong leader dapat nagiging maray kun ini consistent. Ang sinasabi niya, nahihiling sa buhay niya. Magayunon ang mga pagbasa ngunyan, ninhulita, ini manungod sa paglingkod, ini manungod sa leadership. Gabos kita, igwaning leadership roles. Alagad, sa satuyang pagiging leader, kadakol ning iba-ibang model, may maraot, may maraot na model, pero ngunyan tinatawan kita nin marhay na ehemplo, marhay na description kan tunay na tagapaglingkod, tunay na leader sa mga pagbasa tangon yan.
Sa Ebanghelyo mo yan, magayunon itong second part, kan si Pedro hinapot ni Jesus, "Do you love me?" Namumuot ka sa kuya? Siyempre ang simbag, "Yes, Lord. Namumuot ako." Pero magayunon ang kasugpon, "Feed my lamb. Feed my sheep." Pakaka na. Leadership is feeding. Feeding. Pagpakakan. Bako po itong mga kandidatong nagpapakakan, ha? Ano ang pinapakakan kan sarong naglilingkod? Pinapakakan nin mga karahayan, mga marahay na ehemplo, pinapakakan nin maray na kutokdoan, pinapakakan an sa iyang mga inaataman nin tataramon nin Diyos. Feed. Pero ining pagpakakan na ini, nakaugat dapat sa pagkamuot. Do you love me? Tapag dai nakaugat sa pagkamuot, ang pagpakakan, nagiging functional sa naiyan. Feeding. For the sake of feeding. Pero kung ang pagpakakan na iyan nakaugat sa pagkamuot, ang ikaduwang karakteristik kan marhay na leader, iyo ang pagsaksi. Kung ini grounded sa love, ang leadership by feeding, ini pinapahiling sa pagsaksi. Naan sa iyang pagpakakan, ang sa iyang feeding, ang sa iyang pagtaonin marhay na bareta, ang sa iyang pagtaonin marhay na mga katukdoan, ang sa iyang pagpakakan kan mga marhay na gibo, hali duman sa iyang pagpahiling kan sa iyang buhay. Consistency. Kung ano ang tinutokdo, kung ano ang itinatao sa mga inaataman niya, pinaglilingkuran niya, ininahiling sa buhay niya. Sa enot na pagbasa, ipinahiling duman kan mga apostol na sinda tunay na saksi. Kan tataramon ng Diyos, sinda nagpakakan kan tataramon ng Diyos sa mga tao. Naglibot sinda. Alagad, pinagbawalan sinda na magpahayag kan maray na bareta. Pero, ini pinanindugan ninda. Sabi ni Pedro, ang kabutan kan Diyos susundon mi. Bako ang kabutan kan tao. Dawa na sinda ipagadan, dawa na sinda i-persecute, dawa na sinda pasakitan. In fact, naugma pa sinda, na sinda pinasakitan dahil tama ang sa indang pigigibo. Tunay na saksi. Dahil sinda natakot, dahil sinda naapektuhan kan mga persecutions, kan rejections. Tunay na saksi. Basta tama ang sa indang pigigibo, nahiling sa buhay, nahiling, nadangog sa katukdoan. Kitang mga Katoliko, kabali po kaming mga padi, lalo na ang mga kandidato ngunyan. Ang problema ta, we are so consistent with our inconsistencies. Consistent kita dyan sa inconsistencies. Mga leader ta, mga Katoliko iyan, sinasabi maka-Diyos, pero panunin korupsyon. Inconsistencies. Kabahali po kami dyan mga padi. Kami man
consistent man kami sa buyang inconsistencies. Kadakol na beses na kami man nagpipreach, pero kung minsan nahiling manindo sa muyang buhay na si pigtutokdo mi dahil man sinasabuhay. Iyan ang challenge sa tuya bilang mga disciples, apostles of Jesus, followers of Jesus, na mga leader, mga tagapaglingkod, not to be consistent in our inconsistencies, but to be consistent witnesses of the love of God. Ang ikatulo, sa ikaduwang pagbasa, magayuno na pagpagirumdom sa satuya. Kung minsan kaya, pag kita naging leader, pag kita tinawan ng posisyon, pag kita tinawan ng poder, naliligawan ta na igwa pa pala ning mas halangkaw sa tuya na leader, na iyong pinaghahalian kan sa tuyang paglilingkod. Kaya nga ni, may mga leader kita sa satuyang nasyon na ang huna, sindana ang pinakapoderoso, tanatawan ng posisyon. Kaya dawa na ang buhay na tinaon ng mahal na Diyos, sindana ang may sadiri. Nadawa na ang lay para sa mga tao, ang mga leader ta, sinda mismo anday nagsusunod. Ang sasabihon, what are we in power for? Ako baga ang presidente? Ang tunay na tagapaglingkod, ang tunay na leader, minimidbid na ay igwapang mas halangkaw sa kuya na leader, na tagapaglingkod ang Diyos. Pag nalingaw kita, na igwapa, na ang pinaghalian kan sa tuyang paglingkod, ang pinaghalian kan sa tuyang leadership, nalingaw kita, na halian sa Diyos, kita, huna ta, kita na ang Diyos. Absolute na kita. Diyan po nagkakaproblema. Sa ikaduwang pagbasa, magayunon ta, minidbid ninda si Jesus na nabuhay liwat, nagadan, naglingkod. Inumaw ninda si Jesus. Sabi nga ni isa sa pagbasa, gabos nag-umaw sa Diyos. Lugod araw kaiyan ang satuyang leadership, ang satuyang service, sa satuyang pamilya, kami mga padi, sa mga leader, naghagad ning boto ngunyan, dapat araw kaiyan. Madali na, maeleksyon na. May mga listahan na po kamo. Iguana, konsisay. Pakireview ha po na tabi nindo. Kung ini ang tinatao sa tuya, mga maray. Hali sa tataramo ng Diyos. Kung ang tinatao sa tuya, mga karahayan, para sa satuya, bakong selfishness, kundi selflessness. Ano ang tinatao sa satuya? Ano ang tinataram sa satuya? Inibaga nahiling sa buhay ninda? Witnessing? Kundai. Bako yan maray na leader. Ano ining kandidato ta?
na napili, nasa listahan mo na. Ini, nagmimidbid baga ini sa Diyos na pinaghahalian kan sa iyang poder o paglingkod. Yun yan mga maray na basihan kan sa tuyang pagpili. Paki-review tabi ang listahan. Sabi ko sa mga taga-Sorsogon, bago magpasiring sa presinto, sabi ko sa mga parokya, as in mga kapilya, mag-expose nin Blessed Sacrament. Gabos na mga maboto, mag-agi mo na sa simbahan, magpamibi, maghagad nin inspirasyon sa mahal na Diyos. So, pig-require ko po ang mga parokya na i-expose ang Blessed Sacrament poon alas 7 nin aga hanggang alas 7 nin banggi. Sana dahil na kita masala. Takong masala na naman kita, kadikluman na naman, naabuton ta. Sabi ka iyan, kun an sarong tao ngaya nasingkog sa sarong gapo, iyan aksidente. Pero, kung ang sarong tao nasingkog nin magkaduwang beses, magkatulong beses sa sarong sanang gapo, anong apod ka iyan? Anong apod po kayan? Tanga. Sana, dahil na kita magpakatanga, na masingkog girari kita sa saro man sanang gapo. Mapapadapla na naman kita. Ang mga Katoliko, bako mamaga kitang mga tanga. Kung kita nagahagad nin gabay sa mahal na Diyos, napapasala kita taang pigsusunod ta an sa diritang kagustuhan. Pag sinunod ta an katukdoan nin mahal na Diyos, dahil kita mapapasala. Sa Sorsogon, ang sakuyang advokasya, nagpa-print po ako ng mga t-shirts, #Katoliko ako. Sa likod, ang iboboto ko ay hindi magnanakaw at sinungaling. Nagpagibo ko ako ng mga silk screen sa parokya, tinarawang ko sa kalibreng mga pintura. Ang mga parishioners nagpapadarara sana ning puti o itom na t-shirt, tanganin dai masabihan na ko yan, may kinikilingan. Puti sana sa kaitom. Libre ang printing. Pagpagirumdom na kita, Katoliko, dai ta iboboto an apod ka sa Sorsogon sa muya, makawat sa kabuwaon, sa kamadaya. Iyan ang Catholic vote. Lugod sa mga pagbasa ngunyan, kita pinagigirumdom nin mahal na Diyos kung sisay ang tunay na leader. Malinaw ang pinahiling kan mga pagbasa ngunyan. Pirang aldaw na sana, maboto na kita. Lugod, day po kinta, masingkog giraray sa dating gapo. Si San Jose, nagirigirumdum tangon yan, inaarang ta, nahiling taan sa iyang buhay, nawa,
buhay na masinunod-sunod sa kagustuhan nin mahal na Diyos. Matuninong na nagsunod sa kabutan nin mahal na Diyos. Kadakol siyang inagihan ning kasakitan, pero sinunod niya ang kagustuhan nin mahal na Diyos. Kaya ang sa iyang buhay naging matuninong asin matiwasay. Pinapahiling sa tuya ang sa iyang pagiging maray na leader. Nahiling ta sa buhay niya, true witness, aram niya na sa iyang pagiging ama ni Jesus, sa iyang pagiging ama sa iyang pamilya, the Holy Family, igwa nin mas halangkaw pang sa tuya gubos, lugod, ang sa tuyang pagpili, base sa mga pagbasa, ngunyan, nakapiestahan, kan sa tuyang namumutan na patron na si San Jose. Happy Fiesta po sa gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahal. Naglalakad lagi na sindagan, asin kay Jesucristo, aking kumpunyan. Ipinangidang muli ka, Espiritu Santo, namundag ni Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na kadanasin, inilubog. Tuminiling sa mga gadan, kay katulungan daw, nabuhay liwat halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuon, Diyos amang makakamahal. Alin naman mabalik sa pag-ubod, sa pamabuhat asin mga ganan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin naman, sa buhay na daing kasagpuran. Mag-arang kita ki San Jose Obrero, mantang namibibi kita para sa gabos niyatong pangangaipo. Sa lambang pag-arang, sabihon ta, huli sa pamibi ni San Jose, hinanyuga kami kagurangnan. Tanganing ang simbahan,
padagos na maghulit kan halaga nin katanosan, bilang patugmadan nin katoninongan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga namamayo kan gobyerno, asin mga economist, maghigos para sa pantay na pagtaltag kan yaman nin kinaban, asin para sa pag-orog kan dignidad nin lambang saro, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga negosyante, magin maorop bako sanang sa pagpauswag kan sa diri, kundi kan bilog na banwaan. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga dukha asin mayong trabaho, makakua nin tama asin matanos na hanap buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang satuyang mga tugang na nasa harayong lugar, lugod danay sindang harayo sa mga katibaadan sa buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing ang mga paratubod na gadan na naging mahigos sa buhay, sa kinakban, matawan kan sa indang maninigong balos sa ikaduwang buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. O Diyos, ng samuyang paratubos, mantang kasaro kami ni San Jose Obrero sa pagpamibi, tabangi kaming masabutan ang dignidad nin trabaho sa araw-alaw niyamong pamumuhay. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapalak mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayo'y nananalig nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkain nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkat kauban, inumin, nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya't pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko, inaalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga
dumudulog, sumasamba, umaawit, nagmamahal sa'yo. Magpamibi ka mo mga tugang tanganian sa ko, asinan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako ay nagulog kay kagurangan ang atang sa imong pakakamot para sa kaubawan at sa kamurawayan at sa iyang anak para man sa pakinabang niyato at sa kanilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, akoon mo ang mga atang kan nag-oogmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan kan dahilan nin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kami ni kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. itaas pinas sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Paniligo asin yan, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at angani mas mamuraway na iharubay orog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinolot na sakripisyo. Huli ta sa pagrumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos isinikwal, binago asin ang karahayan kan buhay ibinalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-oogma ang gabos na bilog na kinaban, pati ngani ang mga langitnon na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal. Ang kagurangnan, Diyos di mga upo. Diyos di mga upo. Ang langit asin dagat, panukan simong kamurawayan. O sana, sa kaitaasan, malalaman minaligdig sa ngaran ng kagurangan. O sana, sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggad banal, asin ang gabos na linalang na inataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, huli ta sa imong aki, sa mong kagurangnan, Heso Kristo, sa bagsik asin kusog, kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin dai ka naguuntok, sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing poon pagsirang sagkod, pagsolnop kan aldaw, malinig na atang ikadolot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabindisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iyo man sanang espiritu, tanganing maginhawak asin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Heso Kristo. Sa iyang pagbuot, sineselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkua nin tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi,
mag-ako kamagabos asin magkakan kaini, taini an sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya nin kalis asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon asin itinausa sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na nagroromdom kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, pating pagsakat sa langit. Siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilinya namimibi kami, andolot kan sa imong simbahan asin sa pagmidbid mo kan ostya, nasa sa pagsakripisyo kaiyan, minaawat mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu kay Kristo. Ibuon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imo mga pinili, makamtan mi an pamana, enot kaibakan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios, asin ni San Jose na sa iyang mabinion na esposo, kaibakan sa imong mga santos, apostoles asin mamurawayon na martires, patin gabos na mga sa danay nindang pagsurog, sa tubang mo nagsasarig kaming matabangan. Inigosya kan sa mong pakipag-ulian, namibibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan asing kaligtasan sa bilog na kinaban. An sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay bakan sa mong surugoon si Francisco sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Rolando, kay bakang gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan, na tinipon mo, kaugaying ang mga panuga kay ning pamilya na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayon na Ama, kay raking pagsararo sa mo ang gabos mong aki, sa inman sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadaan, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarbay kaming mapano sa good paman kan sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya winawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo, Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios non nakaugalian nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, mabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdara sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tangaring kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Agnus Dei, Vitolis, peccata mundi, miserere nobis.
Uya an kordero kan Dios. Uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. upang
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan sa mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Maluhod po kita para sa pamibi sa nasyonal as in local na eleksyon. Mamumuton na Ama, kagurangnan kan mga nasyon, nagpapasalamat kami kan sa imong balaog nin politika na nagtatao sa mo kan bagong paglaom nin pagbabago sosog sa imong kabutan. Likayan kami sa panahon nin eleksyon sa mga katibaadan, kariribukan, pananakot, mga kaputikan, asin darayaan na minaratak kan sagradong regalo nin politika. Giyahan mo ang samong mga tugang na tinauan nin katungdan, asin nagbabantay sa eleksyon, tanganing sa lindong kan banal na espiritu, magkaigwasinda nin isog nin buot, nasurugon asin panindugan ang demokrasya kan nasyon. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing makapagpili kami nin mga maninigong lideres na nagmamakulog sa banwaan sa pag-utob kan samong misyon bilang sarong komunidad nin pagtubod na ang tamang pagpili katolikong ugali. Amen. Matukaw po kita. Sa liwat, Diyos maray na aga asin happy fiesta po sa tuya agabos. Palakapakan po niya to si San Jose. Bago po kan mga pasasalamat, inutong ko po muna ining anunsyo kan PPCRB na nakikiulay sa indong karahayan nin buot na suportahan ang satuyang krusada para sa honesto, malinig, asin kredibling eleksyon 2022. Kaya bilang konkretong pagsuporta niya to sa PPCRB, magkakaigwa po kita nin second collection ngunyan bilang asistensya niya to para sa mga volunteers, para asin sa iba pang pangangaipo, katakod sa pag-andam para sa nagdadangadang na eleksyon ngunyan na Lunes. Inot sa gabos ang sakuyang pag-welcome sa mga balikbayan na yaong po ngunyan digdi sa Nabwa. I hope maging maugmaan sa indong pagbabalik digdi pagkatapos kang 2 taon na na-lockdown po kita sa kanya-kanyang lugar. Asin, maninigo sana na kita magpasalamat sa mahal na Diyos na kita nakabalik digdi sa satuyang parokya. Ang satuya pong pagselebrar kang kapistahan ni San Jose sa aldaw na sa enot na aldaw kan Mayo, sa rupong primerong pagkakataon, ninhulita sa halawig na panahon, nagpepiesta po kita puon pizza 2 hanggang 5, ngunyan idadagdag na tana po ang pizza 1 bilang pagmidbid kay San Jose. Paano po nangyari na ngunyan na taon, asin sa mga masurunod na taon, kaiba na si San Jose sa Pintakasi? Enot po, last year, kung sa indo pong narurumduman, pinag-declare po ang taon na iyan bilang taon ni San Jose. Kan madestino po ako digdi, enot na inisip ko po, paano daw magkakaigwanin marka si San Jose digdi sa satuyang parokya. Asin, nahiling ko po ang pizza 1 bilang pesta ni San Jose, ano tadaita na ibali sa sarong simanang piyesta digdi sa satuyang parokya. Kaya po, nauugma ako na si San Jose magiging parte na kan sa tuyang Pintakasi. Asin,
ini po ang naging opportunity tanganing lalo pang mapakusog ang St. Joseph Association, as in ang Cofradia de San Jose, na most of the time nagiging aktibo lang pag Setyembre. Dahil inorganize po yan para sa Peña Francia. Pero lambang piyesta ni San Jose, linalauman ko po ang sa indang partisipasyon. As in, but ko pong i-create ang saro pang section kang Association of St. Joseph or Confraternity of St. Joseph para sa mga hoben na lalaki. Tanganing sinda sa amay na edad magkaigwan ning special devotion ki San Jose. Naisip ko magayon pong laugan kan mga solo parents ang St. Joseph Association, Kung may mga solo parents po dyan, ang the best na grupong balihan po nindo ang St. Joseph Association. Dahil inspirasyon po si San Jose sa pagtataguyod kan pamilya. You are both father and mother sa indong mga aki, kaya magayon po na ipromota ang St. Joseph Association. Kaya, aron po nindo, sa kuya ng iistorya na ako po hali pong San Jose partido. Kan ako po madestino sa San Jose, ang parish priest ko po, si Father Tix Infante. As in, naisipan ko po ang kadakol na mga Jose sa sakong paglalakbay, sa sakong ministeryo. Kaya, maski kaya, aram mo po digdi sa Bicol, kadaklan ng mga obispo may pangaran Jose. Yaon si Jose Rojas, Bishop Jose Rojas. Yaon si Bishop Jose Alan Dialogo, Bishop Bantulo, kadakol pang mga Jose. Sabi ko, maninigo sana na talagang tauan taning magkakanigong papel ang mga Jose. Si Father Pepe Palan po, Jose o Pepe Pimentel. Jose po yan. Siguro pag naging obispo po siya, saro sa magiging main celebrant sa celebration tapo ngunyan siya. And for the first time, magkakaigwaman pong mobile procession ngunyan. Igwa po ni mobile procession kan mga imahin kan banal na Santa Cruz, inang Katipanan, inang Angustia, asin San Jose, sa gabos ng mga barangay na sakop kang Holy Cross Parish. For the first time, lilibuton niya to ang ining parokya, yaon an apat na mga patronta, mapuon po sa siyempre San Miguel to San Jose Pangaraon, San Jose Binatagan, Francia, Santa Elena, Santa Lucia, San Antonio, San Esteban, Santa Barbara, Santiago Old, Ramsan, Santiago Yang, Bagasakan, Lourdes Yang, Lourdes Old. So, gabos pong aagihan hanggang sa poblasyon po. Ang procession po, mobile procession at 2 o'clock, as in, yaon po dyan ang participation kang 3 sections kang St. Joseph Associations. Kaya sa pagkakataon pong ini, sa kuya pong pinapasalamatan ang sa tuyang celebrante mayor as in predicador na nagtauning onras sa tuyang celebration po ngunyan, ang obispo po kang Sorsogon na nagduwa-duwa na tawaning onraan sa tuyang invitasyon. Salamat po, Bishop Alan, sa imong pagbisita sa samuyang parokya. Ining aldaw po na ini sa mga punyo niyan, asin sa mga masunod na mga aldaw, mga selebrasyon niya to, may bidbidon ta po bilang Benefactors Day. Kaya si mga nagkapirang mga tao na naging parte, puon kan ako magdigdi po, dahil ko po nalilingawan ang sa indong mga dakulang tabang sa ministeryo. Kaya
gusto ko pong tawan sindaning aram mo po mas magayon po ang aldaw na ini na matawang ko sindaning lugar kaysa sa mga masunod na aldaw busy na po sa mga masunod na aldaw. Kaya naugma po ako yaon si dating Congressman Sal Portuno as in ang present Congresswoman Jo Portuno. Naugma po ako pagperming yaon sinda sarup po sinda sa nagtatabang sa tuya tanganing matapos po yan sa tuyang commemorative marker dyan sa luwas para sa 500 years of Christianity. A little background po. Kang 1569, nag-abot po ang mga misyonero duman sa Sorsogon sa pamamayo ni Fray Alonso Jimenez. 2 years later, susog sa istorya, nagdigdi sa Nabwa. The same priest na nag-celebrate sa Sorsogon is the same priest na nagdigdi. Tanganing punan ang Kristyanismo digdi sa Nabwa as in mag-establish ng Christian settlements sa mga lugar na harani dyan sa Salog hasta itinugdok ini pong banal na Santa Cruz. Parokya kan banal na Santa Cruz. Kaya memorable ang aldaw na ini na ang obispo kan Sorsogon, yaon digdi, liwat, nagpabuhay kan sa tuyang pagtubod bilang mga Kristiyano. So, sa sinda na inot, alagad kita man nagsunod sa pag-ako kan balaog nin pagtubod. Kaya, mayo po talagang day po suruhay, consistent an sa tuyang pinagtutubod. Kaya, kita gabos nagrorokyaw kan biyaya na iyanin pagtubod. And lastly, besides po kang mga naimbitaran tang mga bisita, ang Confraternity of St. Joseph Association, pati ang sa tuyang choir, matipon po duman sa PPC Hall. Tangani celebrar kaibaan sa tong obispo. Matindog na po ang gabos. Pamibi ki San Jose, sa imo kaining minapaalaw o mamurawayon na San Jose sa tahaw kan samuyang pagtios asin kasakitan, minasarig asin minaarang na sangkuban mo kami kan sa imong pangataman asin pagsurog siring sa ginibo mo kay Birhen Maria asin sa iyang umboy na si Jesus na samong kagurangnan. Sa mapagpakumbabang buot, nagngangayo-ngayo na lilingyon mo kami, kan sa imong mga matang maugayon, asin maherakon. Tabangi man kami, na makamtan yamo an panuga na pamana na bunga kan pagsakit, asin pagkagadan nin kagurangnan. O orog na mangnong paratbantay, kan sagrada pamilya, surugaman kami na sa imong mga deboto, huli sa imong pag-apaarog, malabanan miman lugod ang mga padagka, nin kasaalan, asin karatan, ikalugod, an maginyamong kalasag, sa oras kan samuyang pakikipaglaban sa kapangyarihan nin kadikluman, huli sa imong tabang makamtan lugod nyamo ang banal na pagkabuhay asin maugmang pagkagadan, danay na antabayan asin pasunodon mo lugod kami sa tunay na dalan na magdadara sa mo pasiring sa kamurawayan na daing katapusan duman sa langit. Amen. San Jose Obrero, patron kan samong banwaan. San Jose, magtunay
tanan kabanalan. San Jose, sa iyo'y nananalangin. Ang samo namin sa iyo nawa'y dinggin. Akayin mo kami, ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap, upang kami lahat maging karapat-dapat kay Jesus, yung sinisintang anak. San Jose, ikaw ang tunay na humarap, na pag-ibig, katapatan at kabanalan. O San Jose, sa iyo'y nananalangin. Ang samo namin sa iyo nawa'y dinggin. Akayin mo kami, ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap, upang kami lahat maging karapat-dapat kay Jesus, yung sinisintang anak. Akayin mo kami, ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap, upang kaming lahat maging karapat-dapat kay Jesus, yung sinisintang anak. Ang katuninongan, mapa sa Indo. Huli sa intersesyon kan sa tuyang patron na si San Jose, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo, lakaw sa katuninongan ni Kristo sa pangataman ni San Jose. Salamat sa Diyos. Viva San Jose! Viva! Viva San Jose! Viva! Viva San Jose! Viva! San Jose, esposo ni Maria, naging ama na ni Jesus, nag-ataman kan banal na pamilya, sa pag-utop kan kabutan ni Diyos Ama. Kami man San Jose at amanon, sorogon asin papagdanayon, sa pagtubod paglaom, asin pagkamot Diyos non. O mamuraway na San Jose, sa Diyos ipamibig mo man kami. San Jose, banal asin paladan, maimbot ka na nagsunod, lugod sa muya man na maarog, ang katanosan kan sa imo na buot. Kami man San Jose at amanon, sorogon asin papagdanayon, sa pagtubod paglaom, asin pagkamuot Diyos non. O mamuraway na San Jose, sa Diyos ipamibig mo man kami. O mamuraway na San Jose,
sa Diyos ipamibig mo man kami.